Кану кунӗсем лӑпкӑ иртмерӗҫ. Чӳк уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинче ирхине вут-ҫулӑм тухнӑ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнче тӑхӑр хутлӑ ҫуртра хӗрлӗ автан ташланӑ. Пушар пӗр ҫын пурнӑҫне вӑхӑтсӑр татнӑ. Медицина пулӑшӑвӗпе ҫичӗ ҫынна тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен пиллӗккӗшне халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Ку йышра икӗ ача. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн сыватмӑшӗн пӳлӗмӗнче икӗ хӗрарӑм. Хӑйсем лӑпкӑ пулсан та чунӗнче вӗсен ҫил-тӑвӑл алхасать тейӗн. Ӗнерхи кун вӗсемшӗн тӗлӗкре евӗрех. Эпир ҫывӑрнӑ пулнӑ, питӗ кӑшкӑраҫҫӗ, шаккаҫҫӗ. Шакканӑ кӑшкӑрнӑран вӑранса карӑм. Вӑранса карӑм та тӗтӗм, тӗтӗм кӗрет пӳрте. Тӗтӗм невозможно сывлама. Форточка Укашка уҫса ятӑм, Укашкинчен пӳрте кӗрет. Укашки уҫмалла мар пулнӑ тет эпир пӗлмерӗмӗр сывлама. Вот Ҫавӑнтан питӗ хытӑ хурарӑмӑр. Аран антӑм эп, мӗнсем, пожарниксем алӑран тытса антарчӗҫ, ҫул ыратнӑ те ҫул ырап. Пуҫ-ҫурӑм тӑрӑх шыв юхать, анчах йӗп-йӗпе пулса скорый помощи вот ҫакӑн пек килтӗмӗр. Спасибо вӗсене килсе ҫакӑнта илсе килнӗшӗн. Халӗ кинемей хӑйне аванрах туять. Юн пусӑмӗ аптӑратать ӑна. Сыватмӑшра унпа пӗрле виҫӗ ҫын сипленет. Вӗсене пурне те ҫӗрӗм тивнӗ икӗ хӗрарӑм, пӗр арҫын. Вӗсен пурнӑҫне халӗ нимӗн те хӑрушлӑх та ҫук. Вӗсене эпир сиплетпӗр, ҫывӑх вӑхӑтра больницӑран кӑларатпӑр. Пушарта шар курнӑ икӗ тӗпренчӗке вара республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче сиплеҫҫӗ. Врачсемпе пӑхнӑ. Врачӗсем пӑхса средней степени тяжести тесе пӑхнӑ ачан состоянисене. Вӗсене кирлӗ лечени веҫех панӑ. Тата Мускаври врачсемпе консультаци панӑ. Мускаври врачсем пире веҫех тӗрӗсех лечить тӑватӑр тесе хут ярса панӑ. Паянлӑха икӗ ачи те вӗсем стабильный. Вӗсен пурнӑҫӗ валли паянлӑха нимле хӑрушлӑх та ҫуккӑ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме 30 ытла ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ, 11 техникӑна явӑҫтарнӑ. Пушарта 22 ҫынна эвакуациленӗ. Саккӑрмӗш хутри икӗ пӳлӗмлӗ хваттерте хӗрлӗ автан ташланин сӑлтавне халӗ тӗпчеҫҫӗ.